guys, pang-lima na niya, pang-lima guys. Pang-lima. Pang-lima guys, oh. Kapit-kapit. Kabir. Nakakuha din malaki. Ano? Guys, ha? So hello guys, dito tayo ngayon sa may tabing dagat dito sa may Asisia Corniche. So wala akong magawa sa bahay, dito ako mamimingwit kahit hapon. Hindi ko alam kung may isda pa ba ngayong hapon, alas 6 ng hapon. So dito ako sa may coffee shop sa may Do Coffee. Dito ako mag-aayos ng pamingwit. Ayusin na natin boss. Kasi wala pa tong ano eh. Wala pang sima, walang taga. Yan yung pamingwit nating pambata. Yan, meron na siyang pang paano pero wala pa siyang sima. Kailangan kong butangan dito taga. Ito lang. Mga ganyan. Tara na guys, ready na ang ating pamingwit. Meron na rin tayong pain. Yan, ito yung pain nating hipon. Yan yung dagat ng Asisia. Wow, dagat. Kimanaso Balwachi Kikoros Balo Sike अच्छा है आपका नाम क्या है तुम्हारा नाम क्या है बहुत अच्छा है ayo bas ada minta mana ada anak istri damam ada siko ada awal temannya awal arbamia pada anak istri tadatamia mungkin alin sita sana kuais ada mapi ada korban bas dasim soya MC wala nang init. Titingnan natin kung makahuli tayo dito ng pating. Porten? Ada kabir. Syukran, thank you very much. Thank you very much. Ay, okay. Thank you. Ati kalapya. Syukran. Ayan yung hulang ano natin guys, unang huli. Ayan. Nakapamingwit na naman tayo dito sa Asisia. Ayan. Basta isda. Ayan. Laki na nahuli ko. Unang huli. Ayan. Salam. Marami na kaming ano dito. Namimingwit. Ayan guys. Kingfisher? Ha? Kingfisher? Ayaw kingfisher. Mashallah. Kung ano ng isda? Isda na name. Sama. Ha? May isa. Ito guys, pang ano na? Pang limang huli. Pang limang huli na isda. Yung ibga? La. Sawi sa luna, sawi kari.
لا لا ما في مشكلة. كويسة ده. لا ما في أنا مشكلة. في إجازة هنا. لا لا ما في مشكلة. شكرا. Okay, thank you. ويلكم. شوف أنا واحد كبير. واحد صغير. وهذا سؤوس. ثلاثة. نفسه بابا. أنا أشتري باتشو يا. Lagi kita bayar. Ada في واجد بس صغير صغير. هذا راكب بعيد بعدين يجي ممكن كبير فيش. طويل طويل. You know the name this طويل طويل? What's his name? I don't know. Where? Oh, this name. This name Hasum. Hasum. Hasum, yes. Another one? This شعب. شوي. هو صايدة. يا شيخ. Hasum dia ada Hasum. لا Hasum is good. Sama kari ya, kari. What? Kari. Curry, yes, fantastic. أشوفك مع عبود سوري. والله. توقفت عنده أشياء. أول شيء كله صاد عم اثنين لا. هم عمك صيدهم. وهذا صاد واحد اخر جو. وش عم صيدهم؟ هذا هو اللي خلانا نتحمس. يلا نشوف السم. What you had في ربيان is good. Here you want you bring حساك. It's better here. Ada ruba kilo mungkin mapi samat ana sa salon na rubi. Fantastic, good. Sa mapi. But هنا you know Sham is big. Big here. Big. Yeah. Baba ako ana. أجو. Ako sheba. Wala. Ako kami. عبد الرحمن ايوه شيبه. انكل هذا. هذا coming هذا fantastic. Ayun guys. Pumunta tayo ng alas 6 ngayon, mag alas 7 na ng gabi. Yan, 4 pa lang yung nahuli natin. Ayan guys, panglima na niya, panglima guys. Panglima guys, oh. Kapit-kapit. كبير. Nakakuha din malaki. Guys ha? Thank you very much. So ayan guys, marami palang isda dito sa Asisia. Malalaki, yung malalim ba? Dito lang kasi ako sa bababaw. Ayan. Medyo ano na ngayon ha, low tide. Ayan guys. Ha? Ito na yung ano natin. Syukran ba ya? Thank you very much. Padal baba. Padal. Thank you. Aywa. Pi siya ba ka ba? Gas ma fi. Gas. Padal ya baba. شكرا في العافيه. Syukran ati kala. Ay fake. Padal. هلا شوف. سمك. Oh, din. Yan. Maganda dito guys pagka nagja-jogging ka kasi may libreng tubig. Ayan nyo. Ayan, may mga libreng tubig yun din. May tubig din doon. Ayan, ito. Ayan. Doon, mayroon ding libreng tubig doon. Ayan. Para sa mga ano yan, nagja-jogging. Uy! Wala na. Kuhap ni. Malalaki to guys, oh. Ayan. Ayan guys, malalaki to guys. Malaking isda to guys. Ayan. Ayan guys, malaking isda to guys, oh. Ayan. Ayan. Moder! Ayan guys, oh. Nakahuli na naman ako malalaki. Ayan.
Ayan. Ayan. Thank you Lord, may ulam na naman kami. Ayan. So yan guys. Tayo. Chokran mo na, chokran. Kalas. Ano sabi sa luna alin? Chokran. Ayan. Ayan, dito na naman. May tubig na naman dito. Ayan guys, oh. Libre na naman tong tubig. Kuha tayo ng isang tubig. Ayan, dito lang yan sa Saudi Arabia. Libre tubig. Thank you. Ayan, meron pa dito. May tubig. Ayan. Malapit na tayo sa tindahan. Tindahan ng mga gulay. Sana may ano sila doon, sibuyas dahon. Ano na naman to eh, sibuyas. Tapos kamatis, sibuyas dahon. Yan lang. Luya. Ayan, dito na tayo sa Abu Yamin. Guys, Bahar. Ito. Ayan. Buti na lang meron dito. Tapos matis. Ayan, sibuyas dahon. So yan guys. Ito na yung grasya. Gagawin natin tong tinula. Tinulang isda. Ayan. Linisan muna natin to. Alin na yun? Ayan. Ayan na guys, luto na ang aming sudan. Yan. Oh, libre na tinula. Oh. Diba? Ayan guys. So, kain tayo guys. Ayan, kanon.